Kublai shibun ya pi barok ki perlok ki bapek bat karshan ya kanika YouTube channel ka jonga pika jingkali menta kalong komne hatu lashna shisha da kari China ya une u coronavirus ubla sapriang menta habro shitulup ka perthai bat kumbang yoi hapo ka jala jangiru kil amat haka jingsakta haune u coronavirus habang ipet chaki social media kumha Facebook WhatsApp bat kiway de ngiyoi ba bun ki para khasi jongi ki comments bat ki ong ba ya uni coronavirus lashna da kari China bat kami nakaway kalap kabadon hapo Wuhan China hatu kadai shisha nakaliang jonga ngakwa ban ai ya ki jubab na banta kitu ki bakali jingkili nakaliang jonga marway ngamla banyasya ne yaro ya kari China Henry ngam kenno ru ba ya uni coronavirus lashna da kari China nomor balai nga ongkomta kat hadu kini kisngi ngimpat yoi haki news lane haki official website kibla ong ba ya uni coronavirus lashna da kari China Henry kidon tang kijing pentok pria bat kim don kijing pensisya kibati kena tena kata kadau ngamarway ngamla ban keno ba ya uni coronavirus lashna da kari China Henry la da de shisha bashna kari China ka jingkali kalong kumni rum hatu phila ban pendon kamshu ya kitiar kibla develop la nishna hapo kari China kibayak kamba hapo kari India ngan shu ainuksa menta ngiyoi bahapo kari India ki mobile ki yajyo baha kum ki Redmi ki Oppo Vivo Lenovo Tecno Motorola hato phila ban pretno yakini ki mobile ba phila adapted namar ba yakini ki mobile la dapshna hapo kari China nengi shu isi bat keren tang da karemyang sentur Henry yakitiar pat nyimla ban bread lane nyimla banom pendan kamshu kata kadai ka jingkali kat hadu menta ngiyoi bakari USA lane United States of America kadai ka way na kiri ka ba suspect lane kabla kenno ba ya uni coronavirus lashna da kari China Henry ompadon pat kisabut lane ki jingpen shisha ki bati kena kat hadu kini kisngi tetang kine Kublai shibun